חודש תשרי מיט די רבי איז א זאך וואס מען קען נישט משיג זיין און מען קען נישט מסביר זיין פאר איינער וואס האט נישט זוכה געווען דארטן צו זיין. אבער אסאך פון אונז האבן ליידער נישט זוכה געווען צו זיין דארטן, איז לכבוד חודש תשרי מאכן אונז דא א פראיעקט ווי אפאר אידן וואס האבן יא זוכה געווען צו זיין ביי די רבי אויף חודש תשרי, עלן זאגן זייער זכרונות וואס זיי געדענקען. א גוטן רבי יוסף וואס מאכט מען אז מען קען אנהייבן מיט תשרי מיט די רבי, טאמער קען מען אנהייבן אלול ווען די עולם איז אנגעקומען מיט די טשארטערס מיט די גאנצע מצב וואס האט זיך דעמאלטס אפגעטון, טאמער מען קען אביסל הערן וואס איר געדענקט פון יענע זמנים. די ערשטע זאך האט זיך דער רבי געקאכט אין ברכות. די טעג איז דער רבי געווען פארנומען מיט מיט גיסן ברכות און געבן ברכות בגשמיות וברוחניות, דארף מען אלעמאל אנווינטשן א כתיבה וחתימה טובה שנה טובה ומתוקה בגשמיות וברוחניות, מען זאל האבן א התעוררות תשובה אמיתית מיט אלע מעלות שבדבר, מען זאל זיך אראפטראגן בגשמיות אויף גוטע פרנסה מיט גוטן געזונט און נחת פון קינדער. מיט אלע גוטע זאכן ביז די אמת'ע גוטע זאך דער גילוי פון משיח. שוין. איצטער ווילט איר. די עולם איז אנגעקומען, לאמיר הערן די מצב וואס איז דעמאלטס זיך ארומגענומען. איז אזוי די אטמאספערע אז מען גרייט זיך אויף תשרי ביים רעבן. איז ס'דא שלבים. איז די משפיעים פלעגן שוין פארברענגען חודש אב אז מ'גייט פארן צום רעבן, אזוי זאגט מען נאך פון ר' מענדל אז ער פלעגט פארברענגען א גאנצע יאר וועגן דעם פארן צום רעבן. דאס איז געווען ר' מענדל טאקע בפירוש אויסגעצייכנט אין דערויף, אבער דאס איז געוועזן חוץ לארץ, איך בין דאך געוועזן דא, איז במילא מיין איבערלעבעניש איז געווען פארקערט ווי א מקבל, מקבל פנים. איז אזוי, די ערשטע זאך, דער ערשטער רוף, דער ערשטער שאס ווי מען קען זאגן, איז געווען פרשת תבוא, ווען ר' דוד ראסקין פלעגט ליינען מאנטאג און דאנערשטאג און ס'פלעגט קומען צו דעם פסוק השקיפה, ער פלעגט אויפהייבן דעם קול השקיפה ממעון קדשך, דאס האט זיך, דאס איז געוועזן ווי מען זאגט דער ערשטער קלונג. תשרי קומט. עס זאלן באלד אנהייבן קומען הניצנים נראו בארץ, די ערשטע אורחים פלעגן קומען צו ט"ו אלול צו ח"י אלול, דאס זענען געווען יחידים, איך רעד אין די פריערדיגע יארן, ס'איז געווען יחידים פלעגן קומען זיין ביים רעבן, מען פלעגט קומען אין יענע יארן אויף זעקס וואכן, א גאנץ חודש תשרי און צוויי וואכן פריער און א וואך שפעטער, און דאס האט זיך אנגעווארעמט די אטמאספערע. און איז אזוי, ח"י אלול איז גאנץ אפט פלעגט זיין א פארברענגען, הגם איך מוז זאגן דאס הייסט לויט ווי איך רעד אין די שפעטערדיגע יארן, דאס הייסט פון די למד'ס, און ס'האבן זיך אנגעהויבן ווייזן ביי קריאת התורה פלעגן קומען די אורחים און בענטשן גומל, און די גאנצע אטמאספערע וואס איז געווען צוגעגרייט ס'האט זיך אנגעהויבן, דאס געדענק איך פון די קינדערשע יארן, די שפעטערדיגע יארן איז עס געווארן ווינציגער אויף דעם אופן. ס'איז געוועזן א מושג, מ'פלעגט, צי מ'פלעגט מכריז זיין, איך גלייב אפילו ניט אז מ'פלעגט מכריז זיין, אבער ס'איז נתפרסם געווארן אז היינט דארף אנקומען א טשארטער פון ארץ ישראל. וואס הייסט א טשארטער? ס'איז געוועזן א עדה ווי צום. עס איז געווען אפאר טשארטערס פלעגן קומען יעדע יאר אדער ווען די טשארטער איז אנגעקומען? ס'איז געוועזן פון פון ארץ ישראל, ס'איז געווען פון לונדון, ס'איז געווען פארשידענע. איז אין ארץ ישראל בפרט איז געווען א איד רבי איטשע מענדל ליס און ער פלעגט אפדינגען אן עראפלאן, אפשר איז געווען מער ווי איינע, און דעמאלט האט עס ערמעגליכט מערער אידן אז מ'זאל קענען קומען צום צום רעבן אויף תשרי, אין יענע יארן פארן צום רעבן איז געוועזן זייער א גרעסער געשעפט, סיי ס'האט געקאסט, די פרייזן זענען נישט געווען קיין סאך ביליגער ווי היינט, און דאס רעדט מען פופציג זעכציג יאר צוריק, דאס איז געוועזן א געוואלד, ס'איז געווען ביי אידן איז עס געווען דריי פיר פינעף זעקס חדשים משכורת, דאס איז א א געהאלט פון כ'ווייס וויפיל געלט, און דער רבי האט אויך געוועזן תנאים, מ'האט נישט געגעבן קיין רשות אויף צו קומען, און די וואס האבן יא געמעגט קומען אויכעט נאר איינמאל אין צוויי יאר, און ס'איז געווען תנאים, דו האסט געדארפט מאכן זיכער אז ס'וועט נישט פעלן אין דיין ארבעט, האסטו געדארפט געפינען א ממלא מקום, און. כדי צו ארגאניזירן קומען צום רעבן איז געוועזן גאר א שווערע מלאכה, און ס'האט געקאסט א געוואלד מיט געלט. דער טשארטער האט אסאך געהאלפן, קודם כל ס'איז געווען טאקע ביליגער, און מ'איז געפארן צוזאמען, מ'איז געפארן א גרויסע קבוצה פון חסידים צוזאמען, דער מפורסמ'דיגער יאר, דער ערשטער מאל דאכט זיך וואס ס'איז געווען א טשארטער איז געווען תשכ"א, איז דא אסאך אסאך וואס ס'איז געווען יעמאלט, דאס קען איך נישט זאגן אז איך געדענק, ווייל איך געדענק נישט, אבער יעמאלט זענען געקומען די חשוב'סטע אידן פון ארץ ישראל, געקומען דער רב פון כפר חבד, געקומען די משפיע ר' שלמה חיים קעסלמאן, און נאך אנדערע פון די חשובי אנ"ש, מיר דאכט זיך ר' זעליג סלונים, און די גרויסע די מעשה וואס גייט אז איינער געמאכט א שהחיינו איז געווען די ערשטע יאר? ס'איז שטענדיג געוועזן, ס'איז שטענדיג געוועזן אזא, עס איז געוועזן א נארמאלע זאך. פלעגט מאכן א שהחיינו און אסאך מאל האט מען געזען ווי דער רבי געענטפערט אמן, איז דעמאלט אלע די היגע פון קראון הייטס פלעגן ארויספארן, אויכעט ס'איז נישט געווען קיין גאר קיין גרויסער עולם, מען פלעגט ארויספארן צום עירפארט מקבל פנים זיין, ווי א גאנצע עבודה, געדענק מיין טאטע פלעגט אוועקפארן אין עירפארט און צוריקקומען אין אפאר שעה און ברענגען מיט זיך אורחים. מ'פלעגט כאפן אן אורח, נו, איך דארף האבן איינעם פון דעם רבינ'ס אורחים. און דאס איז געוועזן דער קבלת פנים, ס'האט זיך אנגעווארעמט די אטמאספערע. בדרך כלל איז דאס געוועזן ניט ממש ערב ראש השנה, דאס איז געוועזן אביסלע פריער ווי געזאגט. און אויכעט מערסטנס זענען געוועזן אויכעט די עלטערע אידן האבן געקענט קומען אויף אזויפיל צייט. איז נישט געווען קיין יונגע צוואנציג דרייסיג פערציגע מענטשן. ס'איז געווען יונגע אבער יונגע האבן נישט געקענט קומען אויף זעקס וואכן. נישט געווען אזא זאך ווי א משפחה קומט צום רעבין, נישט געווען אזא זאך. משפחות? וואו? ווען? ס'איז נישט געווען שייך. אויב ס'איז געווען משפחות איז עס מסתם יחידי סגולה וואס איך ווייס אפילו נישט צו געדענקען ווער. און פלעגן קומען אפאר בחורים. כ'מיין ס'איז געווען ממש. ממש יחידים מיט די קען ציילן אויפן פינגער וויפיל זענען געקומען, כ'מיין אלע אורחים צוזאמען איז שוין געוועזן עטליכע הונדערט, אבער יעדע זאך איז געוועזן כמיצר שלל רב, און ביים רעבן פון דעמאלט אן ס'פלעגט זיך אנהייבן די פארברענגענס האט דער רבי אלעמאל אויסגערופן די אורחים זאלן זאגן לחיים, און פלעגט געבן הוראות ווי מ'זאל זיך אויפפירן ווען מ'איז דא ביים רעבן, מ'זאל פארן אויפן אוהל, מ'זאל האבן שיעורים. דער רבי האט געבעטן א דוח מען זאל אים אנשרייבן ווער איז זיך משתתף אין די שיעורים. ס'איז געוועזן, דאס איז געוועזן אזא, ס'איז א אטמאספערע, ס'האט זיך געשאפן אן אטמאספערע, תשרי אויף דער וועלט. דערנאכדעם איז געוועזן יארן וואס זענען געווען ספעציעלע יארן. ווען ס'האט אנגעהויבן, ווען ס'האבן אנגעהויבן קומען יחידים פון רוסלאנד. יעמאלט איז נאך געוועזן ווי מען זאגט די די דער אייזערנער פארהאנג איז געוועזן הערמעטיש פארמאכט, און זייער ווינציג פלעגן קומען פון רוסלאנד, און ביים רעבן איז דאך געוועזן די רוסישע אידן איז דאך געוועזן כסדר, דער רבי האט כסדר גערעדט און ער האט צוגעזאגט אז ס'וועט קומען א טאג און זאלן ארויסגיין און אלע וועלן קומען קהל גדול ישובו הנה. איז יעדן מאל ווען ס'איז געקומען אן אורח פון רוסלאנד פון די ערשטע אידן איז ר' בערקע חן דאכט זיך איז געווען פון די ערשטע אבער איך געדענק נישט יענעם יאר, וואס איך געדענק יא איז געוועזן ווען ר' מענדל פוטערפאס איז געקומען מיט ר' אשר סאסאנקין זיי זענען געווען צוויי אורחים וואס זענען בולט געוועזן צוויי אידן מיט גרויסע ווייסע בערד מיט קאסקעטן. און זיי זענען געוועזן תשכ"ה זענען זיי געווען די חשוב'ע אורחים, און דער רבי האט זיי שטארק מקרב געווען, ער האט זיי ארויפגערופן צו זיך אויף דער בימה ביי תקיעות, און זענען געזעצן לעבן רעבן ביים פארברענגען, און וואס איך געדענק ספעציפיש איז געוועזן סוכות ביים פארברענגען, אין יענע יארן פלעגט דאך זיין סוכות א פארברענגען, מוצאי די ערשטע טעג. איז געוועזן א פארברענגען אין דער סוכה, געדענק איך ווי דער רבי האט מכבד געוועזן ר' מענדל'ען און ר' אשר, ער האט זיי געבעטן זיי זאלן זינגען פון די ניגונים וואס מען זינגט אין רוסלאנד, און זיי האבן זיך אוועקגעשטעלט ביידע און געזונגען פארן רעבן א ניגון. דער ניגון וואס זיי האבן געזינגען איז געווען א באקאנטער פאר יעדער איינער אדער ס'איז געווען? ביי מיר איז דאס געוועזן א נייעס, אבער איך געדענק ווי זיי האבן עס געזונגען, איי יא די ראם איי יא די ראם איי איי די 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 דא איי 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 טערערערעם, נו ווער ס'קען דעם ניגון קען זיך אויסלערנען, דאס איז געווען דער ניגון וואס זיי האבן געזונגען פארן רעבן, דאס איז געוועזן תשכ"ה. דערנאך אז מ'דערמאנט שוין תשכ ה, פארשטייט זיך דארף מען דערמאנען אז תשכ ה דאס איז געווען דער יאר וואס רעבעצן חנה איז נסתלק געווארן אינמיטן עשרת ימי תשובה, אינמיטן תשרי. דוכט זיך די רבי האט געהאלטן אינמיטן א פארברענגען דעמאלטס? די רבי האט געהאלטן אינמיטן א פארברענגען ווען מ'האט איבערגעגעבן דעם רעבן דעם מצב, און דער רבי. דער דאקטער וואס איז געקומען רעדן מיטן רעבן האט מכריז געוועזן די רעבעצענס נאמען על רפואה שלימה, און נאכן און דער פארברענגען האט דער רבי אביסל אונטערגעהיילט, און ס'איז געוועזן ס'איז געוועזן עפעס א גאנצע שיחה וועגן הסתר אסתיר, א מצב פון הסתר, דער רבי האט שטארק געוויינט. און דערנאכדעם ווען דער רבי האט געענדיגט דעם פארברענגען האט ער געדאווענט מנחה במהירות אויבן אין זאל, נישט נאכן פארברענגען איז ער ארויס אויבן אין זאל און געדאווענט מנחה, און נאך מנחה איז דער רבי אריינגעלאפן אין צימער און געכאפט דעם מאנטל, דער רבי פלעגט דאך שטענדיג גיין מיט א מאנטל, און נאך איידער ער האט אנגעטאן דעם מאנטל ווען ער איז ארויס אין קארידאר. און פשוט געלאפן צו דער מאמען אהיים, און דארטן, כ'מיין איך קען נישט דיר זאגן איך געדענק אלע פרטים, אבער איך געדענק אלס קינד אז א וויילע שפעטער האט מען גערופן אן אמבולאנס און דער רבי איז מיטגעפארן מיט דער מאמע אין האספיטל, און מוצאי שבת איז געוועזן הסתלקות. דאס איז געווען אינמיטן תשרי, דערמאן איך שוין בדרך אגב. און אויב איך שוין בדרך אגב קען איך אויכעט זאגן אז די נאכט נאך די לוויה איז געבוירן געווארן מיין שוועסטער און זי איז די ערשטע חנה. א נאמען נאך די רעבעצן. דאס איז געוועזן תשכ ה. דערנאכדעם דאכט זיך תשכ ז, תשכ ח, צו תשכ ז, איך געדענק נישט פונקט, זענען געוועזן די ווישעצקיס, געקומען ר' משה ווישעצקי מיט זיינע זין, און זיי זענען געווען בחורים, און דער רבי האט זיי אויך זייער מכבד געווען, מ'האט זיי געגעבן אן ארט לעבן רעבן, ספעציעל ביי אלע תפילות. ניין? וואס זאגט איר? אויך מיט דער רבי האט זיי אריבערגערופן פאר תקיעות, ניין? אז זיי זאלן שטיין לעבן אים. אה, דאס איז געווען דער סדר, דער רבי פלעגט ארויפרופן די רוסישע זאלן שטיין מיט אים אויף דער בימה ביי די תקיעות, דאס איז געווען תשכ ז, כ ח, ס'איז דא דער פארברענגען פון ג' סליחות, תשכ ח, וואו מען הערט ווי דער רבי רופט ארויף די אלע אורחים פון רוסלאנד, גיט יעדן איינעם א באטל משקה, און דערנאכדעם איז דא דער גרויסער יאר וואס איז געווען תשל ב. תשל ב איז געוועזן דער יאר וואס זענען געוועזן געקומען די גרויסע עליה פון ארץ פון רוסלאנד, און דעמאלט זענען געקומען צענדליגער צענדליגער רוסישע וואס דער רבי האט זיי איינגעלאדענט, דער רבי האט געצאלט די טיקעטס און מ'איז געקומען אויף תשרי און זיי זענען געווען דעם רבינ'ס געסט און ווייטער. נאך אלץ געווען דעמאלטס קאמוניזם דעמאלטס, ניין? אוודאי. און ווי האט מען געלאזט? ס'איז נישט געווען קיין פראבלעם? מען האט געעפנט די טירן, דער רבי האט צוגעזאגט, האט מען, זיי האבן געדארפט פאלגן ערגעץ. און דעמאלטס זענען געוועזן, דער רבי האט פארברענגט לכבוד זיי, און דער רבי האט זיי מכבד געווען ביים פארברענגען, און מען זאל זינגען ניגונים פון רוסלאנד. ס'איז אויך געווען די בוכארער, געווען חכם רפאל, דער רבי האט אים מכבד געוועזן, דער ניגון אתם שלום קומט פון יעמאלט, און ביי תקיעות האט דער רבי זיי ארויפגערופן אויף די בימה און ער האט געווארט צו מאכן זיכער זיי זיין דא ביי דער בימה, פארשטייט זיך אויף די בימה איז נישט געווען גענוג ארט, איז ארום און ארום האט מען זיי צוגעשטופט. ס'איז געוועזן עניינים מ'האט געזען ווי דער רבי איז מקרב די רוסישע די אבער בכלל אורחים ביים רבי'ן איז געווען עכט א גאנצע מציאות פון א זכר בגורל. דער זכר בגורל דאכט זיך ס'איז געוועזן אין ארץ ישראל איז געוועזן א סדר אז מ'פלעגט מאכן א הגרלה פון פון גאנץ אנ"ש מ'קען דאך ניט מ'קען דאך נישט באצאלן קיין טיקעטס ווי ווי קען מען פארן מ'פלעגט קויפן טיקעטס יעדער איינער איך ווייס וויפיל ס'האט געקאסט פינף פונט, און מ'האט געמאכט א הגרלה און ס'איז געוועזן איינער וואס ער איז געפארן א זכר בגורל א שליח פון גאנץ אנ"ש אין ארץ ישראל, און דאס איז ביים רבי'ן אויך געוועזן זייער א טייערע זאך, אויב מ'געדענקט זיך ריכטיג, דער רבי האט גע'דייגנט אז מ'זאל זיי געבן אן עליה ראש השנה, און דאכט זיך אויכעט אז ער פלעגט אויכעט זיין אויף דער בימה ביי תקיעות. און גאנצע מיוחסים ביים פארברענגען פלעגט דער רבי זיי מכבד זיין מיט לחיים, געבן א באטל משקה, דאס איז אלץ עניינים, דאס איז געווען די אטמאספערע ארום ראש השנה וואס מיט. ס'קומען אורחים און די גאנצע אטמאספערע אין סעווען סעווענטי האט זיך געביטן, ס'איז גאר אנדערש, ס'האט זיך אנגעהויבן פארברענגענס אלע נאכט, ווען חסידישע אידן, חשוב'ע אידן האבן מיט פארבראכט און דער עולם איז געקומען, מ'האט זיך געשטופט, מכבד זיין די אורחים. דאס איז געוועזן דער. פאר סליחות. דאס איז געוועזן אין דעם זמן פון סליחות, יע. דער רבי פלעגט אמאל פארברענגען פאר אלע סליחות מוצאי שבת, איז געווען אזא זאך? פאר סליחות מוצאי שבת? נע, איך געדענק נישט אזא מציאות. אבער ס'איז געווען שבת פארברענגען וואס פלעגן זיך אריינציען אסאך מאל? וואס? ס'איז געווען שבת פארברענגען פון שבת סליחות דאס יא? שבת סליחות איז אלעמאל געווען א פארברענגען. בדרך כלל שבת סליחות איז דאך שבת מברכים תשרי. יא. אמאל קען זיין פריער, א וואך פריער, אבער אבער בדרך כלל אוודאי אלעמאל איז געווען שבת סליחות א פארברענגען, און דער רבי פלעגט אויכעט הייסן פארברענגען, ער פלעגט הייסן פארברענגען אסאך. חסידים זאלן פארברענגען, און פלעגט דערמאנען אז חסידים פלעגן גיין צום פארברענגען, צו סליחות פלעגט מען גיין וואקלדיגערהייט. דאס הייסט אז מ'האט פארברענגט א גאנצע נאכט, מ'איז געווען נאך לחיים און מ'פלעגט גיין צו סליחות, אינדערפרי איז מען געוועזן אונטערן רושם פון פארברענגען. דאכט זיך ס'איז געווען עפעס איין יאר. א געהעריגע פארברענגען איז געווען מער אזעלכע ערנסטע פארברענגענס א הכנה צו סליחות. אמאל, איך ווייס ניט וואס איר מיינט ערנסטע פארברענגענס, ממילא קען איך ניט אפטייטשן פונקט, אבער זיינען געזעצן חסידים און מ'האט פארבראכט אוודאי. ס'איז געווען ערנסט. ס'איז פארט סליחות. ס'איז געווען דאכט זיך איין יאר וואס דער רבי האט געהייסן ממש, ער האט געהייסן אלע נאכט פארברענגען. א יעדע נאכט סליחות. יעדע נאכט סליחות זאל מען פארברענגען. דערנאכדעם איז געוועזן אויכעט עטליכע מאל וואס דער רבי האט פארבראכט ג' סליחות. ג' סליחות אין דעם חבד קאלענדאר איז א יום מיוחד וואס ס'איז נישטא קיין קלארע ביאורים, ס'איז נישטא קיין מסורה. וואס איז ספעציעל וועגן ג' סליחות, אבער דאס איז על דרך ווי די עניינים וואס דער פריערדיגער רבי האט מגלה געוועזן, וואס זענען על דרך ווי ח"י אלול וואס פריער איז נישט געווען באוואוסט און דערנאך האט מען עס מגלה געוועזן, און על דרך זה איז געווען ג' סליחות, די רביים פלעגן זאגן מאמרים בצנעה, אבער עס איז געוועזן מאמרים, און. אין די שפעטערדיגע יארן האט דער רבי אמאל געזאגט א ביאור, אבער ער האט געזאגט, ס'איז געווען א אייגענער ביאור, און איך געדענק ניט פונקט וואס איז דער ביאור, וועל איך אפילו נישט פרואוון זאגן איצטער. אבער געוועזן, ס'איז דא א באוואוסטער פארברענגען תשכ"ט, ג' סליחות, וואו הייבט זיך אן דער מאמר? כי עמך הסליחה? ניין, כי עמך הסליחה איז דעם פריערדיגן רבינ'ס מאמר. לך אמר ליבי. און דאס איז געווען דער פארברענגען פון תשכ"ט, כ"ח הייסט עס, בעפאר כ"ט, וואס איז געווען לכבוד די רוסישע אידן. אפשר גאר כ"ט, אפשר מאך א טעות, און דאס איז געוועזן די אטמאספערע. במשך פון די יארן פארשטייט זיך איז געווארן אביסעלע דער לעבן גרינגער, מ'האט אנגעהויבן פארן מערער, איז געוועזן אין דערויף עטליכע שלבים. אמאל האט מען געזען, מען קען זען אסאך בריוו פון רעבן וואו דער רבי איז שולל דעם קומען, מען זאל נישט קומען צו פארן, מען זאל נישט קומען צו פארן, מען זאל נישט אויסגעבן קיין געלט, מען זאל נישט אריינגיין אין חובות, בחורים דארפן בלייבן אין ישיבה, מיט נאך אזעלכע עניינים. אבער די צייטן האבן זיך געביטן, סיי דער פארן איז געווארן גרינגער, און און אין איין פרט למשל איז געוועזן א לאמיר פריער אנהייבן די קבוצות, פלעגן קומען קבוצה פון ארץ ישראל, קבוצה פון ארץ ישראל אמאל פלעגן קומען פון פסח צו פסח. די בחורים? בחורים פלעגן קומען אויף א יאר צייט לערנען מיטן רעבן, מען פלעגט קומען פון איין פסח צום נעקסטן פסח אויף א יאר צייט. אבער שפעטער במשך פון די יארן האט זיך געביטן און ס'איז געווארן פון תשרי צו תשרי. נו, פלעגן קומען א קבוצה, א גרויסע קבוצה פון בחורים, צענדליגע בחורים פלעגן קומען פון ארץ ישראל, דאס האט אויך געמאכט א א אווירה, א אטמאספערע פון מען קומט צום רעבן. אנהייב ווען די ווען די עלטערע אידן זענען געקומען איז נישט געווען קיין בחורים א חלק פון די קבוצה? זייער ווינציג, זייער ווינציג. נאר ווען מ'האט אנגעהויבן קומען צו לערנען ביים רבי'ן איז מען שוין דארטן געווען אויף תשרי. יא. מ'איז געבליבן פאר צוויי תשרי'ס. ס'ווענדט זיך, די וואס איז געווען די קבוצות פון תשרי צו תשרי זענען געווען אויף צוויי תשרי'ס, און די וואס זענען געווען די קבוצות פון ניסן צו ניסן איז געוועזן איז געוועזן איין תשרי. העלא? יא יא יא. דערנאכדעם איז געוועזן א נייער שינוי איז געווארן גאר גאר א גרויסער שינוי. קודם כל דארף איך זאגן אזוי, פון פראנקרייך, פון די ישיבה אין פראנקרייך פלעגט מען קומען אביסעלע מערער, סיי ווייל ס'איז נענטער, און אויכעט די פראנצויזן האבן נישט געהאט די זעלבע פראבלעמען, ארץ ישראל'דיגע האבן דאך פראבלעמען מיט די ארמעי, איז פון פראנקרייך פלעגט מען קומען, און אויכעט אין פראנקרייך האט זיך אנגעהויבן א תנועה פון מאכן בעל תשובות, מסתמא דער דער ערשטער גרעסטער ארט וואס איז געווארן בעל תשובות, ווי מ'זאגט אין גרויסע מספרים, איז געווען אין פראנקרייך, דער שליח מולה אזימוב, און אויף תש"ל האט ער געפרעגט דעם רעבן צו ער קען ברענגען א קבוצה קומען צום רעבן אויף תשרי, און דער רבי האט געזאגט אויב ס'וועט זיי מחזק זיין אין יראת שמים איז ער מסכים. איז דעמאלט האט זיך אנגעהויבן ווייטער, איז געווען א נייער א נייער שלב, א נייער גילוי, זענען אנגעקומען פראנצויזן, בעלי תשובות, נישט זיי האבן געקענט ענגליש, נישט זיי האבן געקענט אידיש, נישט זיי האבן געקענט גארנישט, מ'איז נאר געקומען זיין אפאר וואכן ביים רעבן האט אזוי ווי ממש נשמות, און אויך זיי האט דער רבי זייער מקרב געוועזן. ער האט זיך אפגעגעבן מיט זיי אסאך, און דעמאלט די בחורים פלעגן קומען פון די ישיבה אין ברינואה, אט די אלע די גרויסע ראש ישיבות היינט, גאלדבערג, ווילשאנסקי'ס, גורעוויטש, דאס איז אלץ פון יענער פון יענעם שניט בחורים, זענען אויסגעוואקסן, דאס זענען געוועזן די בחורים ארום תש"ל, תשכ"ט, ל', ל"א, דאס איז געוועזן נאך א שלב, דערנאכדעם איז געווארן א נייער שלב, ווען ר' מענדל פוטערפאס איז געווארן משפיע, ווען דער רבי האט אים אויסגעקליבן צו זיין א משפיע, ער האט דאך געוואוינט אין לונדון, און דער רבי האט אים דער רבי האט אים גענומען פון לונדון, אוועקגעשיקט אין כפר חבד ווערן דער משפיע. איז ר' מענדל פון די מינוט וואס ער איז אנגעקומען האט ער אנגעהויבן פארברענגען אז מען דארף פארן צום רעבן. מען דארף פארן צום רעבן. ס'איז געווען א חידוש, אין יענע יארן איז געווען א חידוש, ער איז געקומען אין כפר חבד דעם ערשטן פארברענגען, ס'איז געווען חודש אלול, גאנץ כפר חבד איז געקומען הערן דער נייער משפיע, און מ'האט געמיינט ער וועט מאנען פון זיי שווערע עניינים אין עבודה, ר' מענדל האט געשריען מען דארף פארן צום רעבן, און דאס האט אנגעווארעמט דעם עולם, און דאכט זיך דעם ערשטן יאר וואס איז געווען גאר א גרעסער עולם איז געוועזן תשל"ד, ווייל ס'איז אויך געווען שנת הקהל, איז זענען אסאך געקומען. יענע יאר האט די רבי יא געזאגט אז מען קען קומען אן קיין מיט. אה, דא הייבט זיך אן, דא הייבט זיך אן א מעשה, און דערויף דארף מען אריינגיין אין זייטיגע זאכן, וואו דער רבי האט מתיר געוועזן, וואו ער האט מערער מתיר געוועזן, מיט נאך אזוינע עניינים. דער אמת איז, פון תש"ל, ל"א, ל"ב, יעדן יאר האט אנגעהויבן ווערן מערער און שטארקער. תשל"ג למשל איז געוועזן איינער פון די וואס פלעגט קומען אפטער איז געוועזן ר' טוביה בלוי, זאל ער זיין געזונט און שטארק, פון ירושלים. ער איז געווען פון די גרויסע עסקנים, און ער איז געווען אויף יחידות תשל"ג, און דער רבי האט אים געזאגט אז איבער א יאר זאל ער קומען מיט די משפחה, ס'איז שנת הקהל. קען מען זיך פארשטעלן, דאס האט שוין געמאכט א איבערקערעניש אין די גאנצע וועלט, אז דער רבי האט קלאר געזאגט אימעצן מען זאל קומען מיט די משפחה שנת הקהל, דאס האט געמאכט א גרויסן רושם, זענען אסאך מער מענטשן געקומען אויף תשל"ד. און תשל"ד איז דאך אויך געוועזן דער יאר וואס איז געוועזן די יום כיפור מלחמה, און דער רבי איז געווען שטארק פארנומען מיט ארץ ישראל, מיט מיט זארגן פאר ארץ ישראל, און דער רבי האט יעמאלט, כ'מיין דארטן איז געוועזן הימלישע מעשות וואס דער רבי האט ארויסגעגעבן דעם דעם מכתב כללי פאר יום כיפור. דער דאטום איז געוועזן ו' תשרי און דער רבי האט צוגעלייגט א שורה וואס לכאורה האט עס נישט געהאט קיין שייכות צו דעם בריוו, אז בכל המלחמות של ישראל ניצחו, אז די אידן האבן מצליח געוועזן אין מלחמות, און ער האט געהייסן ממש די לעצטע מינוט אריינשטעלן די שורה. און יום כיפור איז געוועזן זייער א אנגעצויגענער יום כיפור, מען האט געזען ביים רעבן ביי נאפאליאנס מארטש, ס'איז געווען גרויסע בכיות מיט נאך, און ביים זינגען ביים רעבן איז געוועזן דער דער פנים איז געוועזן פארדעקט אינגאנצן מיטן טלית, מען האט נישט געקענט זען דעם פנים, אבער די שטארקייט פון דעם טאנצן איז געוועזן עפעס זייער ספעציעל. סאו מ'וועט רעדן וועגן דעם ווען מ'קומט צו יום כיפור, אז מ'קען פשוט צוריק גיין צו צו ערב ראש השנה, די סדר איז געווען אז די רבי פלעגט פארן גלייך נאך שחרית צום אוהל? איז אזוי, די ערשטע זאך דארף מען זאגן אזוי, סליחות, אז מ'גייט צו סליחות איז די ערשטע זאך מוצאי שבת. מוצאי שבת איינס אזייגער איז געווען סליחות, און מען קען זאגן דאס איז געווען פון די טעג וואס איז געוועזן די מערסטע געפאקט אין סעווען סעווענטי, ווייל ס'פלעגן קומען אסאך, מען קען דאך קומען מיט די קאר, פלעגט מען קומען פון פון נאנט און פון ווייט, ביז א צוויי דריי שעה נסיעה פלעגט מען קומען צו פארן, ספעציעל ניו יארק, ניו דזשערזי, קאנעטיקעט, פון מאנסי, איך ווייס פון פארשידענע געגנטן פלעגט מען קומען צו פארן געסט, אפילו טאמער תשרי האבן זיי נישט געקענט זיין, יום טוב, שבת, אבער צו סליחות פלעגט מען אנקומען. און מיר דוכט זיך, אויב איך מאך נישט קיין טעות, פון די איינציגע מאל אין יאר וואס מ'האט געזען אפאר שטריימלעך, ס'הייסט פון נישט פון קראון הייטסער, איז געוועזן טאקע די ערשטע נאכט סליחות, אידן פלעגן קומען מ'האט געוואלט זאגן סליחות מיטן רעבן. און פארשטייט זיך סליחות אויבנאויפיג איז געווען זייער אנגעשטרענגט, אבער אז מ'האט געענדיגט סליחות פלעגט מען אנהייבן זינגען רחמנא דיינא ווי דער מנהג איז, און דארטן גאנץ אפט פלעגט דער רבי מיטאמאל אנהייבן אזוי מאכן שטורעמען און און אז מען זאל זינגען שטארקער און שטארקער, עפעס אזוי אביסעלע מער מערער שמחה'דיג. לעבעדיג. לעבעדיג. דאס איז די ערשטע נאכט סליחות, דערנאכדעם אלע טאג סליחות אינדערפרי איז געווען זיבן אזייגער, און די פריערדיגע יארן איז געווען לאו דווקא א גרעסער עולם, מען פלעגט זאגן סליחות אויבן אין קליינעם זאל, און ערב ראש השנה פלעגט דער רבי זאגן סליחות האלב נאך זעקס, און דער סדר פון ערב ראש השנה איז געווען אזוי, סליחות האלב נאך זעקס, מ'האט געענדיגט ארום האלב נאך זיבן, דערנאכדעם פלעגט דער רבי פארן צום צו פארן אין מקווה. פלעגט פארן אין מקווה נאך סליחות, און פלעגט ווען ער איז געקומען צוריק, ווי ווי לאנג ס'האט געדויערט, איך ווייס ניט א שעה צו ווי, איז שחרית האט געקענט זיין יעדער מינוט פון האלב נאך אכט, ווען מ'איז געווען גרייט האט מען געדאווענט שחרית. נאך שחרית, און דאס איז געווען מ'דארף באווארענען אין יענע יארן איז דאס געווען פון די איינציגע טעג אין יאר וואס דער רבי האט געדאווענט מיטן מנין. נאך שחרית פארשטייט זיך האט דער רבי זיך ארומגעדרייט צום עולם צו דעם צו א מנין פון עלטערע חסידים רבנים און מתיר נדר געווען, און האט געענדיגט התרת נדרים, האט ער געגעבן א ברכה, כתיבה וחתימה טובה, און דערנאכדעם איז דער רבי אריין אין צימער און אין אפאר מינוט איז דער רבי ארויס נעמען פנים. ס'איז געשטאנען א שורה, מען פלעגט דורכגיין, מען פלעגט דערלאנגען דעם רעבן דעם פן, און דער רבי האט יעדערן געזאגט לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, אמאל פלעגט ער זאגן איינעם כתיבה וחתימה טובה, דעם צווייטן לשנה טובה ומתוקה, ווי ווי דער סדר איז געווען. און אזוי פלעגן דורכגיין הונדערטער מענטשן, טויזנטער מענטשן, דער רבי איז געשטאנען ביז דער לעצטער איז דורכגעגאנגען, דאס איז געוועזן קען מען זאגן, כ'ווייס, מסתמא ביז איינס דרייסיג צוויי נאכמיטאג, און דערנאכדעם פלעגט דער רבי פארן אויפן אוהל, דער רבי פלעגט פארן אויפן אוהל, פלעגט ער מיטנעמען מיט זיך אסאך פנים, זעק, כ'מיין דאס זעט מען דאך, דער רבי פלעגט דאך אליין טראגן די זעק פון די פנים, האט קיינמאל נישט געהאט קיין שמשים וואס זאלן שלעפן פאר אים, און דער רבי פלעגט זיך אריינזעצן אין דער קאר, הגם געווענליך פלעגט דער רבי פארן אין קאר פלעגט ער זיצן די הינטערשטע, אין דעם הינטערשטן זיצער. אבער ווען ער פלעגט פארן אויפן אוהל פלעגט ער פארן אין די פאדערשטע זיצער. דאס וועל איך שוין זאגן מיינע אייגענע הרגשים, אז געווענליך איז ער געפארן אלס דער רבי, אבער ווען ער איז געפארן צום פריערדיגן רבין איז ער געפארן ווי א חסיד צו זיין רבין. איז נישט בכבוד'יג אז מען זיצט פון הינטערשטן זיצער ווי א חשוב'ער איד. איז דער רבי געזעצן אין דעם פאדערשטן זיצער, און איינמאל א יאר פלעגן אריינגיין מיטן רבין נאך אפאר חסידים, הרב חדקוב פלעגט אריינגיין, הרב קאזאנאווסקי, לייבל גראנער, איך ווייס אפשר ר' שמואל פלעגט זיין. מיט צוזאמען אין די קאר? יא. דאס איז געווען איינמאל א יאר וואס זיי זענען געפארן צוזאמען מיטן רבין. און דער רבי איז געוועזן אויפן אוהל, דאס איז געווען פון די איינציגסטע מאל וואס דער רבי איז געווען ביים אוהל און נאך אנדערע מענטשן האבן געקענט זיין, ווייל דער גאנצער עולם פלעגט דאך פארן ערב ראש השנה צום אוהל. איז דער רבי געוועזן ביים אוהל געוועזן אפאר שעה, און גאנץ אפט פלעגט ער קומען צוריק, פלעגט ער פארן גאנץ שפעט, געווען זייער נאנט צו שבת צו יום טוב. עס איז דאך דא די באוואוסטע מעשה פון דעם ערשטן יאר וואס איז געווען געווארן גאר גאר שפעט און דער רבי האט געזאגט ווען ער וואלט געהאט א שופר וואלט ער געבליבן דארטן. איך הער דאס איז געווען ממש אין די יוד'ס? דעם ערשטן יאר, דעם ערשטן יאר תשי"א, תש ערב ראש השנה סוף תשי"א. אבער לפועל איז אזוי געווען דער סדר. דער רבי פלעגט קומען צוריק, איז געוועזן א מנחה, א שנעלע מנחה. גלייך ווען דער רבי איז צוריק געקומען גלייך געדאווענט מנחה? יא, אזוי איז געווען דער סדר, דער רבי פלעגט צוריק קומען, וואשן די הענט, געדאווענט מנחה, און אויב ס'איז געווען צייט איז דער רבי געפארן אהיים צו דער רעבעצן, כידוע דער מנהג אז די רביים פלעגן אריינגיין צו דער רעבעצן אז ראש השנה פאר גלייך פאר ראש השנה פאר ליכט בענטשן, און דערנאכדעם פלעגט דער רבי צוריק קומען, דאס איז געוועזן און האט זיך אנגעהויבן סעווען סעווענטי האט זיך אנגעהויבן אנפילן, מען כאפט די פלעצער, מיט די באצאלטע פלעצער, מיט די חזקות, מיט אלע עניינים, און פארנעמען אן ארט זיין זיין מיטן רעבן פאר די תפילות. אז דער רבי פלעגט אריינגיין ראש השנה צום דאוונען, איז ליל ראש השנה פלעגט זיך דער רבי אוועקזעצן און זאגן תהילים. געווען א סדר, מען זיצט און מען זאגט תהילים איידער מען גייט צו מעריב. און ווען דער רבי האט געענדיגט זאגן תהילים, איך האב קיין אהנונג ניט וואס ער האט געזאגט און וויפיל ער האט געזאגט און וואס איז געוועזן דער חשבון דארטן, אבער נאך א כ'ווייס קען זיין אפילו צען פופצן מינוט האט זיך דער רבי אויפגעהויבן און פלעגט געבן א קלאפ מיטן האנט, דאס איז געווען א סימן אז מען זאל אנהייבן זינגען אבינו מלכינו, מען פלעגט זינגען דעם אלטן רבינ'ס אבינו מלכינו, פארשטייט זיך דאס האט גוט אנגעווארעמט די אטמאספערע. און דערנאכדעם איז דער חזן צוגעגאנגען שיר המעלות, נו, יעדער חזן לויט זיינע לויט זיינע שטיק. און ראש השנה איז געוועזן א גאנץ ערנסטער ציור. א אינטערעסאנטע זאך, נאכאמאל, איך קען דאס נישט אן הסברים און אן ביאורים, איך מיין ס'איז דא די וואס האבן יא ביאורים, בשעת קדיש פאר ברכו איז געווען קענטיג אויפן רעבן אז ער דרעמלט, דאס הייסט אפילו ער איז געשטאנען און מ'האט געזען ווי די אויגן פארמאכן זיך כאילו ער דרעמלט, פארשטייט זיך אמן איז ער געווען וואך אבער ס'איז געווען קענטיג א תנועה פון דרעמלען. און אלע יום אלע ראש השנה געדענק איך דאס, אלע יארן. כ'ווייס עס האט צו טון מיט עניינים פון דער מיטה דזוהר, איך איך מיש זיך נישט אין די אלע עניינים, און מיט די הימלשע זאכן בין איך נישט קיין מבין, אבער דאס איז געוועזן א א פאקט. און מעריב פלעגט דויערן אביסעלע לענגער ווי געווענליך, און נאך מעריב פלעגט דער רבי זיך ארומדרייען און ארויסגיין פון שול און פלעגט זאגן יעדן איינעם לשנה טובה תכתב ותחתם. נישט פאר יעדער איינער separate, ס'איז געווען איינמאל וואס דער רבי האט געזאגט פאר יעדעם? ניין, ניין, ניין. איך רעד פון פריערדיגע יארן. איך דערצייל מערער פון מיינע יונגע יארן. די כף'ס און די למד'ס אביסל. ווייל אין משך פון די למד'ס איז געווארן די שינויים. גרויסע שינויים איז געווען תשל"ד. אבער ביז יעמאלט געווענליך דער רבי איז ארויסגעגאנגען מ'האט נישט געזונגען, מ'האט נישט, דער רבי פלעגט דורכגיין אזוי ווי ער פלעגט זאגן יעדן איינעם גוט שבת, שבת און גוט יום טוב, פלעגט דער רבי זאגן יעדן איינעם לשנה טובה תכתב ושיחתו. אז דו ווילסט דערמאנען שפעטערדיגע יארן, שפעטערדיגע יארן האט זיך געביטן און דאס איז געווען טאקע תשל"ד. דער רבי האט זיך מיטאמאל ארומגעדרייט ראש השנה נאך מעריב, און עכט ס'איז געווען דעם ערשטן מאל וואס ס'איז געווען א בימה. ביז דעמאלטס האט דער רבי נישט געדאווענט אויף קיין בימה. און יענעם יאר האט דער רבי געזאגט אז מ'זאל בויען א בימה, און איך געדענק מ'האט געמאכט פון דערויף א גאנצע מציאות, שנת הקהל, דער מלך עומד על בימה של עץ וכו' וכו', די אלע חסידישע קוועטשן, און דער רבי האט געדאווענט אויף דער בימה, און ער האט זיך נאך מעריב ארומגעדרייט, און האט אנגעהויבן אויסרופן דריי מאל, אזוי ווי ביז דעמאלט פלעגט עס פאסירן נאר מוצאי יום כיפור און שמחת תורה, ער האט אויסגערופן גוט יום טוב! גוט יום טוב! גוט יום טוב! לשנה טובה תכתב ותחתם, אזוי האט דער רבי אויסגערופן, און זיך נישט באגנוגנט מיט דערויף, נאר ער האט אויך אנגעהויבן זינגען. און אויב איך געדענק ריכטיג האט ער אנגעהויבן זינגען ושמחת, ס'איז ראש השנה אויף דער וועלט און דער רבי הייבט אן זינגען ושמחת, קענסט דיך פארשטעלן דער עולם איז ארויסגעשפרונגען פון די הויט. דאס איז געווען ל"ד שנת הקהל? דאס איז געווען ל"ד שנת הקהל, 10 טעג פאר די יום כיפור מלחמה, שפעטער האט ער אנגעהויבן ארויסקומען וואס דא טוט זיך. ושמחת, הער א מעשה! ס'איז פרייליך אויף דער וועלט, ס'איז ראש השנה און מ'טאנצט ושמחת, קענסט זיך פארשטעלן? און און דער עולם איז טאקע, מ'איז ממש ארויס פון די כלים, מ'איז ארויסגעגאנגען א טענצל אז ס'איז געווען אינגאנצן ארויס פון הגבלות לגמרי. איך געדענק נאך, סתם דאס דאס געדענק איך נאך פון פון דעמאלט, אין קראון הייטס איז נאך געוועזן א בעלזער שטיבל. אויף איסטערן פארקוועי איז נאך געוועזן אפאר אידן מיט שטריימלעך, און זיי זענען געקומען, ס'איז געוועזן, זיי האבן געדארפט דורכגיין seven seventy, זיי גייען פארביי seven seventy און זיי קוקן אן די ליובאוויטשער משוגעים די ערשטע נאכט ראש השנה, מען טאנצט ווי ס'איז שמחת תורה. ס'איז געוועזן א א איבערקערעניש, מ'האט נישט פארשטאנען וואס דא טוט זיך. און יעמאלט ביי די תקיעות איז געוועזן זייער ספעציעל אנגעשטרענגקייט מיט פארשידענע זאכן וואס איז געוועזן נישט געווענליך ביים רעבן ביים סדר ביי תקיעות איז געוועזן סתם אזוי ווי איז עס געווען סתם אזוי? וואס הייסט? סתם אזוי ווי איז געגאנגען די תקיעות וואס איז געווען אנדערש יענע יאר? איך קען דיר נישט זאגן פונקטליך יאר ביי יאר, אויף דערויף דארף מען האבן גאר א גוטן זיכרון, און איך בין נישט געוועזן פון די, איך בין נישט געוועזן פון די כותבי העיתים, אבער וואס איך געדענק, קודם כל אזוי, וואס איז בכלל געווען דער סדר ביים רעבן תקיעות? דער רבי פלעגט אריינקומען צו שחרית, פלעגט אריינקומען מיט פעק, איז אזוי, דער רבי פלעגט טראגן מיט זיך איינגעוויקלט אין טיכל עטליכע שופרות, געקענט זיין צווישן דריי מיט פינף שופרות, און ער האט געהאט מיט זיך צוויי און אמאל דריי סידורים, דאס הייסט דער געווענליכער סידור פון וואס ער האט געדאווענט דער תורה אור, דערנאכדעם איז געוועזן דעם אלטן רבינ'ס סידור תפילת כל השנה מיט חסידות, און דערנאך איז געוועזן ר' שבתי ראשקאווער סידור. און דער רבי האט עס געהאט מיט זיך ביים שטענדער, און נאכן רעבן פלעגן נאכגיין די גבאים, און זיי האבן געהאט פעקלעך, איינגעוויקלטע פעקלעך, וואס אינווייניג איז געוועזן אולפנים. פון ערב ראש השנה נאך? פון ערב ראש השנה, מען פלעגט צוזאמענלייען מאכן. פרואוון מאכן וואס קלענערע פעקלעך, דער רבי האט געבעטן עס זאל זיין וואס קלענער, עס זאל נישט פארשטערן דעם עולם, און דאס פלעגט ליגן לעבן רעבן ביים דאוונען, און ווען דער רבי איז אריין, אויכעט געווען דער סדר, דער רבי פלעגט א קלאפ טון מיטן האנט און מ'האט אנגעהויבן זינגען אבינו מלכינו, בדרך כלל פלעגט מען זינגען אבינו מלכינו פאר יעדע תפילה ראש השנה יום כיפור, און ווען מ'האט אויפגערופן דעם רעבן צו די עליה פאר תקיעות, וואס דעמאלט איז דאך געוועזן די די גרעסטע שטופענישן, ווי רופן זיי דאס, די וואשינג מאשין, און פלעגט קומען, פארשטייט זיך מיט דער עולם פלעגט דאך גיין אינדערפרי בלאזן שופר אין פארשידענע ערטער, און מ'פלעגט צוריק קומען שפעטליך, מ'האט זיך געדארפט אריינשטופן, כאפן דעם ארט מיט די אלע עניינים. איז געוועזן גאנצע מהומות, אבער ווען ס'איז געקומען דעם רבינ'ס עליה האט גארנישט געהאלפן, ס'האט זיך ווייל געווען א קריעת ים סוף, און דער רבי פלעגט דורכגיין, פלעגט דורכגיין אזוי שנעל, מיט שנעלע טריט, קיינמאל ניט אזעלכע פעסטע שנעלע טריט, און הינטער דעם רבין גייען די גבאים, און זיי טראגן די פנים. זיי זענען ארויף מיטן רבין. דער רבי האט נישט אריינגעלייגט די פנים ערב ראש השנה ביי די ביי די אוהל? דער רבי האט עס מיטגענומען צו די אוהל בכלל? ס'איז קיינמאל ניט געוועזן קיין חשבון וואס מיר האבן געוואוסט. ס'איז געוועזן באקאנט, א חלק פון די פנים נעמט דער רבי אויפן אוהל און ער לאזט זיי דארטן, א חלק פון די פנים נעמט ער און ער ברענגט צוריק, און א חלק פון די פנים נעמט ער לכתחילה נישט. איך ווייס נישט דארטן די די אינסייד, דאס דארף מען פרעגן ביי אזעלכע וואס ווייסן, דאס איז קיינמאל נישט געוועזן מיינע מיינע נייגעריגקייט צו וויסן וואס טוט זיך הינטער די טיר, וואו מ'האט מיר נישט איינגעלאדן בין איך נישט געקראכן. און אבער על כל פנים ס'זענען זיכער געוועזן פנים. כ'מיין ס'איז דא אפילו פון די רביים אז א חלק פון די פנים פלעגט מען ליינען הושענא רבה, א גאנצער סדר, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין פשוטע מעשה מיט די פנים ווי ס'ארבעט. יא יא. ס'איז דאך פארט א רעבסקע זאך. און דער רבי פלעגט ארויפגיין אויף דער בימה מיט די פעקלעך, דעם רעבן, דעם רעבנ'ס עליה איז דאך געוועזן אויף די קליינע ספר תורה, אויף דעם רבינ'ס ספר תורה, פלעגט מען אוועק לייגן די פעקלעך אויף דער בימה, אבער מ'האט געזען דער רבי האט זיך משתדל געווען זאל זיין אויף אזא מין אופן זאל נישט פארשטעלן דעם עולם און די שופרות. דעם רבינ'ס עליה איז דאך געוועזן מפטיר. און בכלל קען מען זאגן וואס איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז דאך דא ביידע טעג מפטיר, ס'איז דא די מפטיר פון חנה און ס'איז דא די מפטיר פון אפרים. לכאורה דער צווייטער טאג מפטיר איז עפעס מער ראש השנה'דיג. יא יא. הבן יקיר לי אפרים מיט די אלע ווארעמע ימים נוראים פסוקים. אבער ביים רעבן די עיקר מפטיר איז געוועזן דער ערשטער טאג, די הפטרה פון חנה, און דארטן איז געוועזן בכיות נוראות, פשוט בכיות נוראות, ס'איז געווען שווער צו הערן, ווייל ס'איז געווען אזוי, דער רבי האט אזוי געכליפעט, פארשטייט זיך ס'איז געווען די שטופענישן, ס'האט אויך נישט געהאלפן. די פסוקים אל הנער הזה התפללתי, אשה קשת רוח אנכי, מגדיל ישועות מלכי. ס'איז געווען פסוקים אזוי וואס דארטן איז געוועזן כמעט קבוע דער רבי פלעגט זיך פאנאנדערכליפען. נאך מפטיר איז פלעגט דער רבי ארגאניזירן די פנים אויפן שטענדער מ'האט דאך אויף דער בימה מ'האט דאך צוגענומען די ספר תורה און אויך די שופרות. וואס איז געווען אין די שופרות איז מען האט גערעדט אז ס'איז דא איין שופר איז דא פון רבי'ן מהר"ש וואס דער רבי האט באקומען וואס האט באלאנגט וואס איז געווען ביי זיין טאטן ביי ר' לייוויקן, איין שופר איז געווען אין צמח צדק'ס, נאך א שופר איז געוועזן. רב לייוויקס אליין, נישט פון רבי'ן מהר"ש, און דערנאכדעם איז געוועזן א שופר פון פריערדיגן רבי'ן. וועלכע שופרות דער רבי האט געבראכט, וועלכע ער האט ניט געבראכט, ווייס איך נישט, אבער אין די פריערדיגע יארן איז געוועזן כמעט קבוע וואס ער האט געבלאזן דעם שופר פון רבי'ן מהר"ש, א שווארצער שופר. די אלע שופרות האט דער רבי געהאט גלייך ווען ער איז ארויסגעקומען פון רוסלאנד ווען ער איז געקומען פון פראנקרייך אדער איז געקומען שפעטער? ניין, אינגאנצן נישט. דעם צמח צדק'ס און דעם פריערדיגן רבינ'ס מסתמא פון דאנעט. ר' לייוויק'ס, דאס הייסט דעם רבי'ן מהר"ש'ס, ווייסט מען אז דאס איז געקומען, ס'איז געוועזן אין אלמא אטא איז געוועזן א איד רבי יעקב יוסף ראסקין, דער טאטע פון רבי דוד ראסקין, און רעבעצן חנה נאך די הסתלקות פון ר' לייוויק'ן האט זי געגעבן יעקב יוסף'ן דעם שופר, און ער האט עס געבראכט אהערצו, און דער רבי האט אים געבעטן ער זאל אים אפגעבן דעם שופר גלייך פאר די אנהייב נסיעות, און דאס איז געווען דער שווארצער שופר וואס דער רבי האט גענוצט כמעט אלע יארן, ביז ס'איז געווארן עפעס א פסול אין דעם שופר, איך ווייס ס'האט זיך געשפאלטן, מ'האט עס געפרואווט פארריכטן, וואס מ'האט געקענט פארריכטן האט מען פארריכטן, אבער דערנאכדעם האט מען אויפגעהערט נוצן דעם שופר. און דער רבי האט אנגעהויבן נוצן אנדערע שופרות. ביז תשל"ח וואס דעמאלט האט מען געקויפט פארן רבי'ן א נייעם שופר וואס זאל זיין גרינגער צו בלאזן. און אבער ביים רבי'ן ער פלעגט סייווי ברענגען מיט זיך עטליכע שופרות. און ביים רבי'ן איז געווען א גאנצע עבודה. ווי ער פלעגט צוגרייטן, ער פלעגט געהאט עפעס עטליכע טיכלעך איז דארטן געוועזן, אין וואס ער האט זיי איינגעוויקלט, איין טיכל ווייס איך וואס דארטן איז געווען, איז געווען א רויטער טיכל, וואס דאס זאגט מען איז געווען א טיכל פון צמח צדק, און ביים רבי'ן איז דאס געווען א גאנצע עבודה, איינע פון די עניינים וואס מ'האט געפרואווט זען, נאכקוקן, איז ווי דער רבי ארגאניזירט די שופרות. פון איין זייט צום צווייטן זייט, פון דער רעכטער זייט צו דער לינקער זייט. דערנאכדעם פלעגט ער זיי איינוויקלען און פלעגט פארבייגן די טיכלעך אויף א געוויסן וועג, פארבייגן די ווינקלעך. ס'איז געווען א גאנצע עבודה. און נאכדעם וואס דער רבי איז געווען צופרידן ווי ער האט ארגאניזירט דאס, פלעגט ער נעמען דעם גאנצן פעקל און פלעגט עס איבערדרייען. און אזוי פלעגן ליגן די שופרות אלס א הכנה צו תקיעות. דער רבי האט גענומען דעם טלית און פלעגט אזוי א כאפ טאן פון ביידע עקן און פלעגט עס אריבערווארפן איבערן קאפ און איבערדעקן די פנים. און דארטן איז געוועזן אן עבודה וואס ווייסט ניט ווער ווייסט וואס טוט זיך דארטן אונטערן טלית. מען האט געזאגט אז דער רבי האט געזונגען ניגונים אונטער דעם טלית, אנדערע האבן געזאגט אז דאס איז געווען דער ג' תנועות פון בעל שם טוב פון מגיד פון אלטן רעבן, אנדערע האבן געזאגט ס'איז געווען עפעס אן אנדער תנועה פון אלטן רעבן, על כל פנים איך האב אוודאי נישט געהערט. איך קען זאגן קלאר, אבער דאס איז געוועזן א מחלוקת הפוסקים וועגן דערויף, און אפשר איז געווען ביידע. דאס איז געווען פאר למנצח, פאר מ'האט אנגעהויבן למנצח. פאר למנצח, פאר אלץ. און דארטן האט תיכף מיטאמאל האט זיך געקענט אנהייבן א א א א כליפען מיט א וויינען, דער רבי האט זיך געטרייסלט ממש אז ס'איז געוועזן, דאס האט געקענט געדויערן פון אפאר קורצע מינוט ביז אמאל אפילו ביז צען מינוט אפילו. און דערנאכדעם פלעגט דער רבי אויפהייבן די דעם טלית, ער פלעגט נישט איינוויקלען זיך צוריק אין טלית, פלעגט נאר אויפהייבן פון איבערן פנים, און פלעגט בודק זיין צי די צוויי ספר תורה שטייען פון ביידע זייטן, און אמאל פלעגט ער קוקן צי די מענטשן וואס ער האט געבעטן זאלן זיין אויפן בימה זאלן זיין דארטן, און פלעגט אנהייבן למנצח לבני קרח מזמור, און גלייך כאפן דעם טלית צוריק אריבערווארפן, און זיך ווייטער איבערגעדעקט, סתם האט ער געזאגט אונטערן טלית האט ער געזאגט דעם למנצח זיבן מאל. דארטן האט דער עולם, פארשטייט זיך דאס איז געווען דער צייט פארן עולם צו זאגן. דארף סתם באמערקן, פאר קריאת התורה איז געוועזן א סדר קבוע, איך דערמאן דאס ווייל דער רבי פלעגט האט זיך מתייחס געווען צו דעם, פלעגט אויסרופן דער גבאי צו א חבר פון ועד המסדר ר' משה פנחס כץ, מ'וויל דערמאנען דעם עולם אז ביי קריאת התורה און ביי די ברכות און ביי מפטיר, קריאת המפטיר און שופר, זאל מען זיך ניט שטופן, מען זאל ניט שטיין אויף קיין בענקלעך, מען זאל ניט פארשטעלן, בקיצור, ער האט געמאכט א גאנצע הכרזה, א גבאי'שע הכרזה, און ער פלעגט ענדיגן מיט דער שורה, און יעדערער זאל, מען זאל וויסן וואו מען שטייט און פאר וועמען מען שטייט. אזוי האט זיך געענדיגט די הכרזה, דער רבי האט זיך צו עטליכע מאל מתייחס געווען צו דער שורה, מען זאל וויסן וואו מען שטייט און פאר וועמען מען שטייט. דאס האט אויך געהאלפן אנציען די די אטמאספערע. ער פלעגט עס אויסרופן פארן רעבן, פארשטייט זיך, עס איז נישט עפעס סתם א הכרזה. נאכן אפזאגן דעם למנצח, דער עולם איז שוין געווען גאנץ שטיל, ווייטער האט זיך דער רבי גענומען דעם טלית, ער האט אויפגעהויבן דעם טלית און ער האט מסדר געוועזן, מיר דוכט זיך אז דא האט ער מסדר געווען דעם טלית, און ווידער ארומגעקוקט זיך און ווייטער אנגעהויבן זאגן און געזאגט די פסוקים, מן המיצר קראתי קה ענני במרחב קה, און אזוי האט ער געזאגט פסוק ביי פסוק, אלה אלקים בתרועה עדי שם בקול שופר. איז דאס געדענק איך ניט צו ער האט זיך מסדר געווען דעם טלית פריער, יא מיר דוכט זיך ער האט מסדר געווען דעם טלית פאר די פסוקים, און דערנאכדעם האט ער זיך עפעס ווייטער איבערגעדעקט אביסל, דערנאכדעם האט ער ווידער גענומען די שופרות און איבערגעדרייט צוריק און און מסדר געווען ווייטער, כ'ווייס ניט פונקט וואס די עבודה איז דארטן באשטאנען, און צוגעגרייט דעם שופר מיט וועלכן ער גייט בלאזן, צוגעדעקט און געמאכט די ברכות. דאס איז געוועזן די הכנה לתקיעות. תקיעות איז סתם אזוי געווען עפעס אנדערש וואס מיר געזען אדער ס'איז פשוט געווען. תקיעות האט געקענט זיין ווי א יאר, דו האסט קיינמאל נישט געקענט פותר חלום זיין. ס'האט געקענט זיין די תקיעות, דער רבי האט אריינגעלייגט דעם שופר אין מויל און ס'איז געגאנגען גלאט ווי א פידעלע. און ס'האט געקענט זיין תקיעות אז ס'איז געוועזן נישט איבערצוטראגן. איך געדענק ס'איז געוועזן איין יאר די לעצטע תרועה האט געדויערט איבער א האלבע שעה, אפשר אפילו נאנט צו פערציג מינוט. Wow. דאכט זיך דאס איז געווען אדער ל' ב' אדער ל' ג' אדער ל' ד', מיר דוכט זיך ל' ב' אבער עס איז געוועזן יארן וואס עס איז געווען יארן וואס דער רבי פלעגט בייטן דעם שופר אינמיטן. און נאך תקיעות, געזאגט דארטן כן יהי רצון, און דערנאכדעם האט דער רבי ווייטער אנגעפירט געזאגט די אשרי העם. אשרי העם יודעי תרועה עדי שם בפניך יהלכון, און אזוי האט דער רבי אנגעפירט פארגעזאגט די דריי פסוקים, און דערנאכדעם מ'האט געזאגט אשרי, און דער רבי פלעגט זיך געבן א דריי אזוי א בליץ, איך ווייס ניט, איך ווייס אז ס'איז געווען יארן זיכער וואס איז געווען שפעטער אויף דער בימה, און אפשר איז געוועזן אלעמאל דארטן, אפשר נאכדעם וואס ער איז נאכגעגאנגען די ספר תורה, מ'האט צוריקגעטראגן די ספר תורה, פלעגט ער קומען צו זיין ארט און פלעגט זיך געבן א דריי אויף צו קוקן אויפן עולם, שטייט דארט דער בעל תוקע זאל קוקן אויפן עולם, אבער ס'קען זיין ס'האט אויך פאסירט ווען ער איז נאך געוועזן אויף די בימה אמאל צו צוויי. דאס איז אויך געווען פון די מאמענטן וואס מען האט זיך געשטופט, מען האט געוואלט זען דעם רבינ'ס פנים אין די צייט. דאס איז געוועזן דער מעמד מיוחד פון תקיעות. און יענע, געווען יארן, געווען פארשידענע פרטים דא דארטן, אבער באופן כללי דאס איז פארברענגען איז געווען דורכאויס ראש השנה בכלל? מוצאי ראש השנה האט דער רבי איינגעפירט, דער רבי האט אליין געזאגט אז דאס איז זיינער א חידוש אויף צו האבן א פארברענגען. ביי די רביים פלעגט דאך זיין אז מ'פלעגט זאגן א מאמר ליל א' ראש השנה צו ליל ב' ראש השנה. אבער דער רבי האט נישט געזאגט קיין מאמר ליל א' צו ב', אבער מוצאי ראש השנה, דאס הייסט פאר די שקיעה, האט דער רבי איינגעפירט מ'זאל זיך וואשן, פלעגט זאגן א מאמר מיט א פאר ווערטער, א פאר ברכות בעיקר, און דערנאכדעם פלעגט ער בענטשן און טיילן כוס של ברכה. דאס איז געוועזן אלע יאר ראש השנה. אבער יוצא מן הכלל איז געוועזן ל"ו אפשר, ל"ו האט דער רבי אנגעהויבן אנשטאט א קורצע שיחה איז געווען גאר גאר א לאנגע שיחה, יעמאלט איז דא די באוואוסטע שיחה פון שיחת חנה אויף תורת חנה וואס דער רבי האט מסביר געוועזן, ס'איז א מוגה'דיגע שיחה אין לקוטי שיחות. יא, ל"ו איז עס טאקע געווען, שטיי אזוי שטייט דארטן. יא, דאס איז געוועזן דער יאר, און דארטן, פון דעמאלט האבן זיך אנגעהויבן שינויים אביסעלע, דער רבי האט אנגעהויבן אביסעלע, עס איז געווען איין שיחה צו צוויי שיחות, דאס איז געוועזן שינויים. נאך שינויים איז געוועזן טאמער ס'איז אויסגעקומען דאנערשטאג פרייטאג שבת איז. געווען דעמאלטס פורס מפה האט מען געמאכט? די פריערדיגע יארן איז געוועזן פורס מפה. דער רבי אליין משום מה האט זיך קיינמאל נישט משתתף געוועזן אין דעם פורס מפה, ער פלעגט הייסן מ'זאל מאכן פורס מפה ווער ס'וויל זאגן לחיים, אבער דערנאכדעם דער רבי האט נישט געזאגט קיין לחיים מער, דער רבי האט נישט געגעסן, און א קורצע וויילע שפעטער איז געוועזן ברכת המזון, דאס איז געוועזן, און דערנאכדעם האט דער רבי מבטל געווען דעם ענין פון פורס מפה, ס'איז מער נישט געווען קיין פארברענגענס, ס'איז געוועזן נאר שבת. ס'איז געוועזן אדער שבת בייטאג, און אין גאר שפעטערדיגע יארן איז געוועזן אויכעט מוצאי שבת. דאס הייסט שבת שובה האט געקענט זיין צוויי פארברענגענס, אבער דאס האט געהייסן ראש השנה'דיגע פארברענגענס. נאך א שינוי איז געוועזן, תש"נ איז געוועזן ראש השנה שבת, דעם ערשטן טאג, און איך געדענק נישט צו נאכן דאוונען און אפשר פארן דאוונען האט דער רבי מודיע געוועזן אז ס'וועט זיין א פארברענגען נאכן דאוונען אינמיטן טאג דעם ערשטן טאג ראש השנה. כ'מיין דאס איז געווען בכלל א באמבע, ווייל דער רבי בכלל ממעט געווען בדיבור ראש השנה. אפילו דברי תורה, איך מיין מ'זעט דאך אפילו, איז געווען די יארן וואס דער רבי פלעגט עסן די סעודות אויבן דארטן אויפן צווייטן פלאר ביי די שוויגער אין סעווען סעווענטי, איז ביי די סעודה געווען זייער ווינציג דיבורים, ווינציגער ווי אנדערע יארן, ווי אנדערע ימים טובים, אבער דער רבי האט, און דא מיטאמאל וועט זיין א פארברענגען דעם ערשטן טאג ראש השנה, דאס איז געוועזן עפעס אזא גאר א אויסטערלישע זאך, אבער ס'איז געווען נאר איינמאל שנת ניסים. דערנאך פון באזונדערע עניינים וואס זענען געוועזן ראש השנה געדענק איך כ'האב דערציילט וועגן ר' מענדל פוטערפאס מיט אשר סאסאנקין איז תשכ"ו דאכצעך איז ר' אשר ער האט געוואינט אין ארץ ישראל און ער האט געבראכט זיין זון יאסקע. און דער רבי האט געמאכט פון אים מטעמים דעם גאנצן תשרי, ובפרט ראש השנה, געדענק ער איז געוועזן מיין גיל, מ'זאל זיין אפגעשיידט, ער איז שוין נעבעך אויף יענער וועלט, איז מיר האבן געשטיפט אויפן גאס, מיר זענען געווען קינדער, מיטאמאל מען קומט זוכן וואו איז סאסאנקין, דער רבי זוכט אים, אינמיטן פארברענגען, דער רבי זוכט דעם סאסאנקין. נו, דער אינגל איז געקומען און האט אזוי איבערגעקראכן די טיש פאר אלעמען אין די אויגן, קומען צום רעבן, דער רבי פרעגט אים צו ער האט זיך געוואשן, זאגט ער ניין. האט אים דער רבי געהייסן זיך גיין וואשן, דער רבי האט אים נאכגעקוקט, ער גייט ארויס, ער גייט זיך וואשן, קומט צוריק, ווען ער איז געקומען צוריק האט אים דער רבי געהייסן איבערקריכן דעם טיש און צוגיין, און דער רבי האט אים געגעבן א שטיקל חלה מיט האניג, און דער רבי האט עס אזוי איינגעטונקען אין האניג מיט די גאנצע זיסקייט, ער האט אים געגעבן א שטיקל חלה, ס'האט געדריפעט האניג אזוי ווי עס דארף צו זיין, ס'האט אים אינגאנצן. סתם, איך געדענק דעם מחזור, כ'בין געווען א קינד, געדענק איך ווי דער אינגל האט געלעקט די האניג שטייענדיג לעבן רעבן און דער רבי קוקט אים אן און שטארק געשמייכלט ווי דער אינגל באלעקט זיך מיט האניג און האט אים געהייסן שטיין לעבן זיך, דאס איז געוועזן איין ראש השנה. אה, דער רבי פלעגט זיך מתייחס זיין צו אורחים, אמאל איז געווען ספעציעל ארץ ישראל'דיגע אורחים, אמאל רוסישע אורחים. דאס איז געוועזן ראש השנה, דערנאכדעם איז געוועזן אן עבודה פון גיין צום תשליך. ס'איז דא א באקאנטע מעשה, איר זענט דארט געווען ווען דער רבי איז איבערגעטאנצן גדר אדער ס'איז געווען ממש אין די ערשטע יארן? איך בין דעמאלט געוועזן ביי מיין מאמען אין בויך. דאס איז דער ראש השנה איידער איך בין געבוירן געווארן, תשי"ז. אבער איך דעם מחזור פון גיין צום תשליך דאס געדענק איך. דער רבי איז אייביג געגאנגען צוזאמען מיט דעם עולם. אה. אה דאס איז דאס וויל איך דערציילן. גיין צום תשליך איז געוועזן א גאנצער פאראד. דער תשליך איז געווען אין באטאניקל גארדענס, מען פלעגט גיין ביז פראספעקט פארק, פאר פראספעקט פארק דארט אין באטאניקל גארדענס. און ס'איז געווען א סדר, מען פלעגט זיך אויסשטעלן צוויי שורות, צוויי צוויי, און די ערשטע זענען געווען די קינדער, און דער רבי פלעגט ארויסגיין ווען דער עולם איז שוין געווען גרייט, און פלעגט ארויסגיין און דורכגיין די גאנצע שורה, און גיין דער ערשטער פון די שורה פלעגט גיין הינטער גלייך לעבן רבי'ן איז געגאנגען הרב חאדאקאוו, און דער רבי פלעגט אזוי גיין אנפירן מיט דעם פאראד. און דאס איז געוועזן א מחזה אשר לא יתואר. טויזענטער אידן פלעגן זיך אויסשטעלן אויף איסטערן פארקוועי, איבער די גאסן, די גאנצע וועג, כ'רעד דארטן א האלבער מייל, דריי פערטל מייל, און מען פלעגט זיך שטעלן, קוקן, זען ווי דער ליובאוויטשער רבי פירט אן מיט דעם מארטש אויף צו גיין צום תשליך. ס'איז געווען אידן פון אלערליי קרייזן, אפילו נישט קיין פרומע אידן, פרומע אידן, מיט חסידים, מיט אלע, דאס איז געוועזן אלע האבן אויסגעקוקט צו דעם טאג ווען דער ליובאוויטשער רבי גייט אויף תשליך. איז געוועזן איין יאר, אזוי דערציילט מען, תשי"ז, ס'איז געוועזן א רעגן, און מ'האט פארמאכט דעם פארק, מ'האט פארשלאסן דעם פארק, און דער רבי איז געקומען צום פארק, מען האט נישט געקענט אריינגיין. איידער מען האט זיך א קער געטאן, דער רבי איז שוין געוועזן אויף דער אנדער זייט, ער איז איבערגעקראכן דעם גדר, עפעס איינער האט געוואלט צושטעלן דעם רבי'ן א האנט העלפן, און דער רבי האט אים אפגעשטופט, דער רבי האט דער רבי האט באוויזן ווי מען קען איבערקריכן א גדר, און דאס איז דא אזא, ס'איז דא אזא מעשה אין מאנטריאל אין קעמפ. אין גן ישראל איז געוועזן איינער פון די חסידים וואס האט געזען וואס איז געווען דארטן בשעת מעשה האט ער געמאכט אמאל א ציור פון זיין זיכרון. און ווען דער רבי איז צוריק געקומען פון תשליך, איך ווייס נישט אויב ס'איז געווען יענעם יאר און אפשר יענעם יאר, ס'איז געוועזן א רעגן, איז האט דער רבי געגעבן לחיים צו די אלע וואס זענען האבן זיך פארנעצט, ער זאל זיי נישט שאטן. דער רבי האט אפילו ביי עטליכע געזען געטאפט די היטל, עס איז געוועזן א טרוקענע היטל, ער האט זיי נישט געגעבן קיין לחיים. און דערנאכדעם דערציילט מען אז יענקל העכט האט געשריבן דעם רעבן אז ער פילט זיך שלעכט, ער איז נישט געוועזן, ער האט געדארפט זיין ביי זיך אין שול, ער האט דאך געהאט א גרויסע שול. האט אים דער רבי געזאגט, ווען איך בין געקראכן אויף דעם גדר האב איך געטראכט וועגן דיר. דאס איז פון די זמנים בנוגע צו תשליך. און דערנאכדעם תשכ"ז ווען מ'האט פארברייטערט די שול, האט מען באשלאסן אז מ'גייט גראבן א קוואל, און מ'האט אויסגעגראבן א קוואל און מ'האט געמאכט א תשליך אין סעווען סעווענטי. און דעמאלט האט זיך געענדיגט די תהלוכה פון תשליך.